Ameriko, tamo su poplave koje ubijaju tvoje ljude. Čekaj, pokušavam da shvatim da li je čaša vode polupuna ili poluprazna. Imamo veći problem od čaše vode sada. Mislim da shvatim, samo ostavi na minut. Tvoji gradovi se tope. Da, mislim da shvatim. Da, definitivno je polupuna. Ovo sranje. Pa, barem postoje dve stvari koje su polupune sada. Da. Hej, da li se sjećaš onih dana? To su bili dobri dani. Totalno su on šupnuli u dupe za nezavisnost. Bio si totalno najbolji plivač ikada. Okej, barem naš lider nije jebao koze. Šta si to rekao? Rekao sam, barem naš lider nije jebao koze. Šta se dogodilo sa Grčkom? Ja se dogodio. Bum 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 bum